Game! English. Hindi. Tagalog. Siyempre. Tao. Hindi. Bagay. Hindi. Lugar. Hindi. Tao, lugar. Bagay. Pagkain. Oo. Ulam. Hindi. Dessert. Pwede. Pwede. Solid. Pwede. Pwede yan, pre. Malamig. Pwede malamig. Pwede. Pwede. Nag-iisip. Uy. Kinakain mo, kinakain mo. Oo, sige. Pinoy food, Pinoy food. Sige. Oo, pala. Sige. Street food, street food. Pwede. Oo, pwede. Ganun. Mga fishball, ganon. Hindi. Social, social. Hindi. Street foods nga eh. Hindi ulam. Hindi. Favorite mo, favorite mo. 1 minute, 10 seconds. Hindi. Hindi. Pwede. Pwede na siguro. Babago, babago. Hindi. Hindi. Nice. Makuhulaan kung magaling ka. Binagtag sa akin. Ay, galing nag-text. 30 seconds left. Hindi dessert, hindi ulam. May sabaw. Solid siya, no? Solid. Sa'yo na. Ay, 2 minutes na pala.